Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре кӑҫал 1 миллион тонна ытла тӗш тырӑ пухса кӗртнӗ. Ҫак кӑтарту 92-мӗш ҫулхи рекорд патне ҫывхарса пырать. Тӑвай, Канаш, Улатӑр, Ҫӗрпӳ районӗсем малтисен ретӗнче. Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗ Раҫҫейри конкурсра палӑрнӑ. Кӑҫал вӗсем хула хуҫалӑхне цифра технологийӗсене пурнӑҫа кӗртесси номинацире ҫӗнтерсе 6 миллион тенкӗ ытла илме пултарнӑ. Унччен маларах 25 ҫухрӑм парӑнтарса Етӗрне хулине ҫул тытма тивнӗ. Халӗ Чаканарсен фельдшерпа акушер пункчӗ пур. Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗ Раҫҫейри чи лайӑх муниципаллӑ практика конкурсра тепӗр хутчен палӑрнӑ. Кӑҫал вӗсем хула хуҫалӑхне цифра технологийӗсене пурнӑҫа кӗртесси номинацин иккӗмӗш категорийӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ял тӑрӑхне 6 миллион тенкӗ ытла парса чыслаҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак хыпартан пуҫларӗ. Ҫавӑн пекех Олег Алексеевич ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен тӗлӗшпе мӗнле тӗревсем пулни пирки те чарӑнса тӑчӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшмалла Чӑваш Республикин резерв фондӗнчен 100 миллион ытла тенкӗ куҫарнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те салтаксене хастаррӑн пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна Пӗрле аталану фончӗ укҫапа тулни те ҫирӗплетет. Мобилизаци пырса тивнӗ арҫынсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме фонд укҫа пухассине авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче кӑна пӗлтерчӗ. Халӗ пухмачра 23 миллион тенкӗ пур та. Республикӑра хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр ятпа ыркӑмӑллӑх концерчӗсем иртрӗҫ. Унта пухӑннӑ укҫана, вӑл вара ҫур миллион тенкӗпе танлашать, пӗтӗмпех пӗрле фонд счечӗ ҫине куҫарса параҫҫӗ. Хӗрарӑмсем те пуҫарулӑхпа палӑраҫҫӗ. Вӗсем ӑшӑ алсиш-нуски ҫыхаҫҫӗ, управҫӑ сӑмса тутрисем тӗрлеҫҫӗ тата ытти те. Мобилизациленисене кӳрекен пулӑшу анланни пирки те чарӑнса тӑчӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӑл юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче кун пирки хушу та кӑларнӑччӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ачисем вӗренеҫҫӗ пулсан вӗсене кунне икӗ хутчен тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтермелле. Ку ҫеҫ те мар, вӗсене тата уйӑхсерен стипенди параҫҫӗ. Вӑл 2000 тенкӗпе танлашать. Кружоксене, секцисене ҫӳреме, ытти хушма вӗрентӳ программисемпе ӑс пухма та вӗсен майсем пулӗҫ. Салтаксен ҫемйисене тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Енчен те ниҫта та вӑй хумаҫҫӗ пулсан ӗҫ вырӑнӗ тупма пулӑшаҫҫӗ. Газ кӗртессипе ӗҫсем пурнӑҫланӑ чухне те тӗрев лекет. Кӑҫал кӑвак ҫулӑм мӗнле ҫуннине тишкерекен хатӗр туянсан тӑкакланин пӗр пайне каялла тавӑрса парӗҫ. Олег Алексеевич район тата хула ертӳҫисене ҫак тӗревсене вырӑнта мӗнле пурнӑҫланине тишкерсех тӑмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Чӑваш Енрен 3 кун тулли мар мобилизаципе чӗннӗ арҫынсем хӗсмете кайрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене ашшӗ-амӑшӗсем, мӑшӑрӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, тус-юлташӗсем ӑсатрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те 3 кун республикӑри ҫар комиссариатӗнче ӗҫлерӗ. Салтаксен кӑмӑл-туйӑмӗ пирки тӗплӗнрех Алексей Зотиков репортер каласа кӑтартать. Тӑван ҫӗршыва, ҫемьене, ҫывӑх тӑвансене хӳтӗлемелле. Хӗсмете каякан салтаксем хӑйсен тӗллевӗсене пӗлеҫҫӗ. Кашниех ҫӗнтерме ӑнтӑлать. Чӑннипе хатӗр пултӑм, малтанах кӗтсе лартӑм хӑҫан ӗҫе кайнине. Кӗтрӗм-кӗтрӗм, вӑхӑт ҫиттӗр каймалла. Хатӗрлентӗмӗр кӑштах. Тури пулӑшать, пурте чӗрӗ килетпӗр, веҫех лайӑх пулать. Тулли мар мобилизаципе чӗннӗ арҫынсем пурте салтакра пулса курнӑ ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри ҫапӑҫу хирне те пӗрре мар кӗнӗ. Кунта танкистсем, артиллеристсем тата ыттисем те пур. Настроение боевое. Служу тума хатӗр. Повестка килчӗ. Пӗр шухӑшсӑрах сразу по первому звонку килтӗм. Если килмелле, значит надо. Тон пуҫпа хӑйсене перекетлесе ӗҫлемелли тӑшманпа кӗрешме хатӗр. Хӗсмете каякансене ӗлӗкхи чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе ӑсатрӗҫ. Вӑрҫа кайиччен никрут ура ывӑниччен ташланӑ. Хӗсмете каякан кашни салтака усал тӗселтен упракан тутӑрсем парнелерӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсем чӑваш тӗрриллӗ салтак тутрисем хатӗрленӗ. Вӗсем ентешсене сыхлӗҫ, хӳтӗлев паллисем пулӗҫ. Ҫара каякансене ӑсатса яма тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем чылай пухӑннӑ. Каялла сывӑ кӑна килччӗр, теҫҫӗ вӗсем. Хамӑн ывӑла ӑсатрӑм. Вӗсене ӑнӑҫу сунатӑп пурне те. Пурте сывӑ, чӗрӗ килччӗр. Вӗсене пурне те ашшӗ-амӑшӗсем кӗтеҫҫӗ, тӑванӗсем кӗтеҫҫӗ. Пурне те кӗтетпӗр вӗсене. 3 кунта республикӑри военкоматран 3 автобус кайрӗ. Салтаксем малтан пӗлӳ илӗҫ, кайран ӑна ҫарта усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков, Бахтияр Велеев. Регионсен хушшинчи «Ҫӗнтерӳ чиккисем» патриотлӑх марафонӗ авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта уҫӑлнӑччӗ. Ҫак кунсенче ӑна Ульяновск облаҫӗ йышӑнчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Марафона тыл ӗҫченӗсене тата хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑннӑ ҫынсене халалланӑ. Вӑл 3 региона ҫыхӑнтарать: Чӑваш Ене, Пушкӑртстана тата Чӗмпӗр облаҫне. Марафона уҫнӑ май Чӗмпӗрте хӳтӗлев чиккисем чавни тата ӗҫ паттӑрӗсем ҫинчен калакан куҫса ҫӳрекен куравпа паллашма май пулчӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн театрланӑ постановки Чӗмпӗрсене те, ытти регионтан килнӗ хӑнасене те ҫӗнтерӗве туптанӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тапхӑра илсе ҫитерчӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ проекта Чӑваш Республикин гранчӗпе усӑ курса пурнӑҫланӑ. Куракансем ӑна ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Чӑваш патшалӑх наци музейӗ, патшалӑх архивӗсем «Ҫӗнтерӳ чиккисем» марафона тӗплӗ хатӗрленнӗ. Хӑйсен туприпе марафона хутшӑнакансен кӑмӑлне тупма пултарчӗҫ. Пирӗн несӗлсем хуйлӑхпа палӑрнӑ, йывӑрлӑха парӑнман. Эпир ҫӗнтерӳҫӗсен тӑхӑмӗсем. Пирӗн те хамӑр ҫулпа утмалла, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗ кӗске вӑхӑтрах пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума пултарнине палӑртрӗ Олег Николаев Алексей Русских кӗпӗрнаттӑра тав туса. Чӗмпӗр облаҫӗн ертӳҫи те ҫак марафон ҫулсерен анлӑланса, вӑйланса пырасса шаннине пӗлтерчӗ. Регионсен хушшинчи «Ҫӗнтерӳ чиккисем» патриотлӑх марафонӗ юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Пушкӑртстанӑн тӗп хулинчи Ӗпхӳ хулинче хупӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Медицина пулӑшӑвӗ тивӗҫлӗ шайра пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра Етӗрне районӗнчи Чаканар ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Сиплевпе профилактика учрежденине сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ пулӑшнипе ҫӗкленӗ. Чаканар ялӗнче 170 ҫын ытла пурӑнать. Вӗсенчен 80% аслӑ ӑру ҫыннисем. Ялта сыватмӑш медицина пункчӗ пулманнине кура кашнийӗнех тухтӑр канашне илме 25 ҫухрӑм парӑнтарса Етӗрне хулине ҫул тытма тивнӗ. Ҫакӑ паллах чӑрмавлӑ. Ҫавӑнпа та эпир е хамӑр сипленнӗ, е чирлеме тӑрӑшман, палӑртаҫҫӗ кинемейсем. Халӗ вара кӑшт сунасласан та инҫе каймалла мар. Фельдшерпа акушер пункчӗ ялтах пур-ҫке. Прививка эпир халь тума пӑрахса ачасене. Аслӑрах ҫынсене 18-ран иртнисене эпир тӑватпӑр. Дифтери, столбняк, грипп, халь питӗ коронавирус инфекци, халь пневмококк инфекцинчен тӑватпӑр. Ватӑ ҫынсем пурте поликлиника кайса ҫитеймеҫҫӗ. Ҫулталӑкра пӗрре флюорографи машини тухать пирӗн. Вӗсене пурне те флюорографи тӑратма тӑрӑшатпӑр. Пурте унта поликлиникӑна каяймаҫҫӗ вӗт-ха. Марина Миронова Чаканар ялӗсӗр пуҫне Сарьелте 260 ҫынна та медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Вӑл пациентсене ӑшӑ сӑмахпа та сыватма хатӗр. Марина Михайловна палӑртнӑ тӑрӑх, фельдшерпа акушер пунктне пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ те килсе ҫӳрет. Ҫӗнӗ сиплев учрежденийӗнче анализ пама, прививка тутарма, диспансеризаци тухма, учета тӑма та май пулӗ. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Виктор Степанов. Халӑха укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма, ултавҫӑсен серепине ҫакланасран асӑрхаттарма вӗрентес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Пирӗн эфирсенче те финанс пӗлӗвне ӳстерме май паракан канашсемпе час-часах паллашма пулать. Вӗсене «Финтеллект» кӑларӑмра Чӑваш Ен наци телекуравӗн аслӑ редакторӗ Инесса Потапова каласа парать. Нумаях пулмасть вӑл республика шайӗнче ирттернӗ финанс пӗлӗвӗн ыйтӑвӗсен чи лайӑх специалисчӗ конкурсра ҫӗнтерчӗ. Финанс пӗлӗвӗн специалисчӗсен конкурсӗ Чӑваш Енре кӑҫал иккӗмӗш хут иртрӗ. Унта тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан 50 ытла ҫын хутшӑннӑ. Пирӗн ӗҫтеш Инесса Потапова пултарулӑх ӑмӑртӑвне «Финтеллект» кӑларӑмсен ярӑмне тӑратнӑ. Унӑн ӗҫне тӳресем «Медиари финанссем» номинацире чи лайӑххи тесе йышӑннӑ. Финанс пӗлӗвне ӑша хывакансем хӑйсен пуласлӑхне тивӗҫлӗн йӗркелеме пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тытӑмри пӗлӗве ӳстермеллех палӑртать Инесса. Ӗҫтешӗмӗре эпир те саламлатпӑр. Телекуракансене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑсӑклӑ проектсемпе савӑнтарма ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗҫ шыракан граждансене пулӑшмалли йӗркепе ҫитес ҫулта ӗҫлӗҫ. 2023 ҫул вӗҫӗччен ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултарни ҫинчен калакан йышӑнӑва Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин председателӗ Михаил Мишустин алӑ пуснӑ. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Ӗҫсӗррисене, тӗрлӗ сӑлтав ӗҫсӗр тӑрса юлма пултаракансене, тулли мар кун вӑй хуракансене, тӳлевсӗр отпуска янисене, ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пымалли майсене тӑснӑ. Ҫак категорие кӗрекенсем 2023 ҫулта та хӑйсен ӗҫне пуҫарма, усламҫӑ пулма, фермер хуҫалӑхне йӗркелеме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 1 миллион тонна ытла тӗш тырӑ пухса кӗртнӗ. Ҫак кӑтарту 1992 ҫулхи рекорд патне ҫывхарса пырать. Ун чухне чӑваш аграрийӗсем 1 миллион та 4 тонна вырса илнӗ пулнӑ. Тӑвай, Канаш, Улатӑр, Ҫӗрпӳ районӗсем малтисен ретӗнче. Талӑкӗпех ӗҫлеме хатӗр республикӑри аграрисем вырма ӗҫӗсене вӗҫлес тесе. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пула техника уя тухаймасть. Ҫавӑнпа та кӗрхи пуянлӑх пӳлмисене кӗрсе выртайман-ха. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫак кунсенче Елчӗк, Комсомольски, Ҫӗрпӳ районӗсенче пулчӗ. Ҫӗр улми, кишӗр, купӑста, кӑшман тухӑҫлӑхӗ республикӑри аграрисене савӑнтарать. Николай Гладков хуҫалӑхӗнче тӗслӗхрен ҫанталӑк йӗпе-сапана кайиччен ӗлӗкхи мелпе усӑ курса ҫӗр улмине алӑпа кӑларса пуҫтараҫҫӗ. Фермер шкул ачисене те вырмана явӑҫтарнӑ. Вӗсем те хаваспах яваплӑ ҫак ӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса вӑй хунӑ май шалу та тӳлеҫҫӗ-ҫке. Кӳршӗ ялсенчен килекенсем те пур. Кунне 2000 тенкӗ ҫурӑ параҫҫӗ. Ҫӗр улмисӗр пуҫне ытти пахча ҫимӗҫе пӳлмене тирпейлесе кӗртнӗ ӗнтӗ, 8 гектартан 200 тонна яхӑн пухса илнӗ. Хирти ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫ. Тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсем пирки каласа хӑварас пулсан, вӗсене паянхи кун пуҫтарса пӗтернӗ. Миллион тоннӑна яхӑн пуҫтарнӑ вӗсене. Ну, ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла. Паянхи кун ҫуркунне кая юлса акнипе тата кая юлса лартнине пула 2500 гектар ҫинче ҫӗрулми пуҫтарса илмелле тата 600 ытла гектар пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илмелле. Унсӑр пуҫне ҫу туса илмелли культурӑсем, рапс, горчица, лен, ҫавӑн пек культурӑсем 21 пин гектар ҫинче пуҫтарса илмелле. И тата кукурузӑпа хӗвел ҫаврӑнӑш пуҫтарса илмелле. Ӗҫлемеллӗх тата пур. Ҫавӑн пек куна пурне те ыйтса калас килет. Халӑха пуҫтарса, кашни кун укҫа тӳлесе вӑхӑтра пуҫтарса пӗтерме тӑрӑшмалла. Йывӑр пулсан та малалла каларӑша мала хурса ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ Комсомольски районӗнчи ҫӗр улми туса илекен пысӑк агрофирмӑра. Кунта хальхи йышши хӑватлӑ техника сасси ирӗн-кунӗн илтӗнет. Вӗсене йӑлтах патшалӑх программипе усӑ курса туяннӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗн 40 процентне саплаштарса тӳленӗ. Метеостанци лартса ҫанталӑк улшӑнӑвне сӑнаса тӑратпӑр теҫҫӗ агрофирмӑра тӑрӑшакансем. Механизаторсен тӑрӑшулӑхӗнчен, ӗҫченлӗхӗнчен те нумай килет. Изосим Романов кунсерен 18 сехетрен кая мар уй-хирте, руль умӗнче. Тепӗр ҫулхи валли сухасем тӑватпӑр, икӗ сменӑпа ӗҫлетпӗр. Пӗр 2000 тунӑ, тепӗр 2000 патне юлнӑ сухаламалли тепӗр ҫул валли. Тӑватӑ техника ӗҫлет уйра. Комсомольскинче пахча ҫимӗҫпе ӗҫлекен агрофирмӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра 120 гектар ҫинче акса ӳстереҫҫӗ. Кишӗре 8 гектартан пухса кӗртнӗ. Тепӗр 15 гектарта ку енӗпе ӗҫ хӗрӳ пырать-ха. Вӗсем хӑйсен таварне Пермь, Киров, Мускав хулисене, Чулхула, Самар, Саратов, Чӗмпӗр облаҫӗсене ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫанталӑк сивӗтиччен мӗн пур ӗҫсене вӗҫлемелле тесе палӑртнӑ. Тутлӑ та техӗмлӗ, сывлӑхшӑн усӑллӑ Чӑваш Енре пурӑнакансен Камчатка пуллине туянма май пур. Ӑна Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче сутаҫҫӗ. Чавыча, белуга, клыкач – ҫак тата ытти пулла ятарласа чӑваш халӑхӗ валли Камчатка тӑрӑхӗнче тытнӑ. Ӑна пирӗн республикӑна тӳрремӗнех кӳрсе килнӗ. Кун ҫинчен черетре тӑракансем те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫур утравран илсе килекен пулла вӗсем яланах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Унта тинӗс ҫавӑнтах. Вӗсем хӑйсем тытаҫҫӗ, хӑйсем тӑварлаҫҫӗ, хӑйсем коптить тӑваҫҫӗ. Ой, вообще сӗлӗхе хать. Питӗ, питӗ хитре, питӗ ҫамрӑк лайӑх. Икра вот хитре лайӑх. Камчатка пулли тӗрлӗ витаминпа, микроэлементпа пуян. Ҫавӑнпа та ӑна уйрӑмах кӗркунне, чир тапхӑрӗсем пуҫланас умӗн ҫини усӑллӑ. Вӑл иммунитета ҫирӗплетме те май парать. Илсе курнӑ ҫисе, лешне ҫисе курнӑ. Палтус хушса тутлӑ. Илесшӗн. Тутлӑ юрататпӑр. Костисем лайӑх пултӑр тетпӗр. Шӑммисем лайӑх пулмалла ведь. Пулла шантса хурсан та унӑн паха енӗсем ҫухалмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та регионӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем ҫак техӗмлӗ апата уявсем валли туянас тесе ятарласа Шупашкара килеҫҫӗ. Суту-илӳ сентрисем ҫинче 35 тӗрлӗ пулӑ пурри вара кашнийӗн кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарать. Пулӑ всегда усӑллӑ ӗнтӗ. Лайӑх пулӑ кунта так-то Козловка пирӗн, эпир Козловка пурӑнатпӑр, унта ун пек ҫук. Пӗрремӗш хут хальччен илтмен кунтан эпӗ. Илтнӗ, пӗрмаях илтнӗ. Любой пулӑ усӑллӑ ҫимелле теҫҫӗ. Кусен ӗнтӗ тем более жирный. Ҫуллӑ пулӑсем тутлӑ. Тутлӑ пулӑллӑ, вӑлчаллӑ пулас тесен Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн 5-мӗш хутне ҫитмелле. Камчатка пуянлӑхне юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗччен туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев. Юпа уйӑхӗн 17-21-мӗшӗсенче Шупашкарта пукане театрӗсен пӗтӗм тӗнчери 3-мӗш юмахсен каруселӗ фестиваль иртет. Пукане театрӗсен тӗнче шайӗнчи ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа парасси, вӗсене аталантарасси, упраса хӑварасси фестивалӗн тӗп тӗллевӗ. Ют ҫӗршывсенчен Гонконг, Германи, Вьетнам тата ытти те. Владимир, Курган, Новосибирск, Ульяновск облаҫӗсем, Мускав хули, Пушкӑрт, Мари республикисем. Юмахсен каруселӗ фестивале ют ҫӗршыври тата Раҫҫейри 15 пукане театрӗ хутшӑнать. Аякри хӑнасен ӗҫӗсене онлайн мелпе кӑтартаҫҫӗ. Пилӗк пукане театрӗ вара фестивале хутшӑнма Чӑваш Ене ҫитнӗ. Вӗсен спектаклӗсене Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче пахалаҫҫӗ. Хальхинче ҫӗнӗлӗхсем нумай. Шупашкара килнӗ театрсенчен тӑваттӑшӗ спектакльсене цифра мелӗпе йӗркеленӗ. Донецк Республикинчи академи пукане театрӗ вара спектакле мӗлкепе лартать. Шӑпах «Ятсӑр ҫӑлтӑр» лирикӑлла камитпе фестивале уҫаҫҫӗ те. Республикӑна килнӗ пукане театрӗсем кӑҫал Шупашкарти сцена ҫинче ҫеҫ мар, районсенче те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Фестиваль дипломӗ те уйрӑлса тӑрать. Ӑна Раҫҫей карттине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Юмахсен карусельне хутшӑнакан пукане театрӗсем ӑҫтан пулнине кӑтартнӑ унта. Яланхиллех фестивальти ӗҫсене тӳресем хаклӗҫ. Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Сергей Павлов пӗлтӗр те хаклакансен йышӗнче пулнӑ. Пӗлтӗр те хама валли питӗ нумай ҫӗнӗлӗхсем уҫрӑм. Пукане театрӗнче чи пӗрремӗш вӑл туслӑх питӗ пысӑк, питӗ ҫирӗп теме юрать. Ытти театрсемпе танлаштарсан ҫав тери ҫемьелӗх, ҫемье ӑшши курӑнать ҫак фестивальсенче. Вӗсем аякри хуласенче, регионсенче пурӑнаҫ пулсан та кунта пуҫтарӑнса пӗр ҫыхӑра, пӗр ҫемье пек ҫыхӑннӑ пек курӑнать. Фестиваль артистсене пӗрлештерет ҫеҫ мар, ҫӗнӗ ҫитӗнӳ тума, тӗрлӗ меслетпе тата ӗҫтешсен ӑсталӑхӗпе паллашма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.